Thank you for the blessing yatag ni mo sa amon. Bless Papa, Mama, Koran. Bless Rason, Tita Yang, Tita Renmen, Tita Tonton. Bless the Pastor, Lola Lolet, Tita Maymay, Tita Bekbek, Tita Lemlem. Bless Lola Minda, Tita Lubel. Bless Tito Runon, Tita Maribel B-Boy. Bless Tito Eke, Tita Joanne Sigabor. Bless ang tagaybis na Mama Teachers. Bless yung simbahan, tagaybis na Mama Leaders. Si Papa may kwarta sa amon pakulod. Tagai si Papa may kwarta sa akon birthday. Lord God bless, tagai kami si Kola mabihita school kag sa eskwela. Lord God bless, di na ko magpasaway kay Mama kag kay Papa. Bulige si Colin mag-school sa akon face. Lord God bless, tagai si Papa si Mama para magbakal kwarta si Mama sa akon bulong. Lord God bless, tagai si Papa sa akon kwarta. Tagai si Colin mag-eskwela sa akon obra. Bless Lola Linda, Lolo Nene. Bless Tito John. Bless Tita Rose. Tagai kami si Colin may kwarta sa amon si Bo. Magsakay sa boat. Lord God, wait kami sa amon pag-sleep. In Jesus' name I pray.